Téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Dans un communiqué en date d'hier 25 février 2026, le ministère de l'Administration territoriale et de la Mobilité a annoncé de nouvelles mesures relatives à l'immatriculation des motocyclettes. Depuis le 1er janvier 2026, toute immatriculation définitive de moto supérieure ou égale à 50 cm3 exige la copie du certificat provisoire WW. Les détenteurs d'engins achetés avant 2026 doivent régulariser leur situation au guichet provisoire de Saba dès le 3 mars prochain. Les vendeurs sont désormais tenus d'assurer gratuitement l'immatriculation provisoire sous peine de sanctions. Il s'est tenu hier à Ouagadougou, 25 février 2026, une rencontre d'échange entre les responsables de médias et les directeurs de la communication et des relations presse des ministères et institutions. Objectif: renforcer la gestion et la modération des plateformes numériques. Le président du CCLU, Modeste Ouedraogo, et le ministre en charge de la communication, Pek de Wende Gilbert Ouedraogo, ont appelé à une meilleure maîtrise des contenus face à la montée des fausses informations. Des communications techniques, dont celle de la Brigade centrale de lutte contre la cybercriminalité, ont permis d'identifier les dérives et les réponses possibles. Les participants ont recommandé une modération systématique des plateformes et sollicité un appui en formation et en outils technologiques. Plus de 4000 cartons de cigarettes ont été découvertes dans un domicile situé au quartier Garguin à Ouagadougou. Cette saisie, opérée dans la nuit du 22 février 2026 par la Coordination nationale de lutte contre la fraude, est évaluée à plus de 30 millions de francs CFA. Selon le coordonnateur national, ces produits dépourvus de marquage réglementaire représentent à la fois un danger pour la santé des consommateurs et un important manque à gagner pour les finances publiques. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en maori avec Solange Sawadogo. Au revoir. E barka fani yibeogo d pʋʋsi la sõm-sõmbo ad yaa d kɩba koɛɛsã ne moore a wakat la woto PPA bãngba tɩ ministɛr la ninga sẽn geta a kẽna la so-togsã yelle bãmb yiisa koɛɛs wotone n wilg tɩ b wa ne na-kẽnd paala sẽn kẽer ne montɛ wa palaka wɛɛngẽ dɩl belem tɩ sẽn sɩngẽ ne a yʋʋm paal la woto a ra tɩ janvier kipi piuuga pipi wotone wã yaa tɩ la ye tɩ f me tõeg n kẽndẽ ne montɛ wã sẽn me yi ne plaque ninsã wã dɩl montɛr sãn da paalem a togame n tar plaque paala tɩ b yeelame tɩ yaool n montɛ wã sẽn yi to-toone wã yita ne plaque rãmba tɩ la tɩ f me paama n yaool n tõoge n kẽ sok wotone dɩl b yeelame tɩ neb ninsã sẽn kell n tar b montɛ wotone sẽn da tɩ yʋʋm paal la nan pa sɩnga ra tɩ wilg tɩ bãmb dãmba b raame b nan pa tar plaque rãmba la b pa tar sẽn tabenda poorẽ wã me n wẽnd plaque la zoe n gom tɩ fo yɛla tũ soɛɛ bãmb dãmbã b tog n kẽnga sãaba guichet provisoire wã n tɩ moon paam seb kãngã wotone la paam plaque n ninge tɩ tõoge n wilg tɩ fo yɛla tũyã soɛya dɩl yaa rẽnda tɩ b wilg bala tɩ sẽn na n sɩngẽ ne marsã kiuugã rasmã tã woto b na n yãamba tɩ na kẽnd paala n na n kẽ sʋka b yeelame tɩ bala sẽn gom wotone wã yaa tɩ sã n wa mik tɩ f pa tare immatriculation provisoire la yilla tõog n paam plaque yaa toogo sã n kẽnd ne montɛ me sẽn ka seba f paam zu-loees yaa rẽ n kɩte tɩ sẽn get so-togsã la kẽna yelle bãmb wilgd n bala f ra n montɛrã kʋdre modge raalem tɩ yʋʋm paal la nan pa sɩngẽ modg n tɩ paam sebra sẽn nan daad b paalmã bãngẽ tɩ b sẽn dee montɛrã ye b tog n tara plaque sẽn zoe n tabde n gomda tɩ yẽ soaba yaa vẽenega zam arba sẽn get b kiba yaa kũun yelle bugs toɛ-toɛ lagm n zĩnda ne taaba n na n bao soay la raba buud toor-toore sẽn na n yɩlẽ tɩ zirẽ-be kiba yaa wotone la kẽ gomd sẽn pa pak la zirẽ-beedã yẽ fãa tõoge n kolg weoog wotone dɩl kɩtame tɩ yaa neb nins b yãb kiba kɩtba rot taoor dãmba la neb nins b me sẽn be b taoor n get kiba yaa kũun tʋʋm yelle kãdemsã la ministɛr dãmbã pʋsẽ wã b zĩnd ne taab wotone sẽn ges b sẽn na n maan to-to tɩ kiba yaa kũun réseaux sociaux rãmbẽ wã a yẽ soabã bʋb tõoge tɩ b sã n wa na n sãenga bʋb kell n tõome n kibla wotone CSC wa taoor soaba Louis Modeste Ouedraogo n leb n paas ministre la ning geta kiba yaa kũun yelle a pẽgd wẽnd Gilbert Ouedraogo bãmb kosame tɩ ned fãa sẽn tõoge n yiisd kiba yaa bɩ tõome n pʋg n kibl wotone n sãame zirẽ-be kiba yaa pãnga b tõe n ninga neba tɩ pʋgd n gũusd la get n la kibl neba tɩ sẽn kẽed bɩ n min gʋlsdb wã rãmba bɩ bãmb dãmba me tõoge tɩ b yella tall koaka tɩ yẽ fãa na n sõngame n zab ne zirẽ-be kiba yaa wɛɛngẽ dɩl neb nins. Sẽn zĩnd be wã bãmb me lagm n yã yam dãmb wotone n dɩk n fãoog n paas wotone sẽn tõe n sõngẽ tɩ kiba ya kũuni a tũ soy wotone la b kosame tɩ b sõngba wala bãngr sẽn na paam n paas wotone la b leb n tõog n sõngba ne tʋʋm teed wotone tɩ yẽ fãa na n sõngame tɩ bãmb kẽes b toogo maneg n zab ne zirẽ kiba yaa sõm-sõmbo. Sẽn na n basd sã n kẽ garg n saka pʋg wagdr ka ned mikdame tɩ sɩga wotone bugs toɛ-toɛ wotone la paam n yõg n dees wotone zak gãaga yembr pʋg wotone yaa wagdg tẽngã pʋga dɩl yɩ rab naas n yʋng wotone la sul kãseng ning sẽn zabda ne zãmba buud toor-toorã bãmb wa n tɩ paam nin-bãmba rãmba bõongã wotone n na n luki n kell n paame sãam b tʋʋmda pãng woto bilgrã sɩga y nins b sẽn da tara wotone sã n wẽ wotone yaa bũmb sẽn ta CFA wã million pistã wotone la d sã n tiki ne sulla kogd na tɛɛra b yeelame tɩ fo sã n na n gese sɩga kãensã fãa wotone wã mark mengã pa tol n be be wotone sã n na n gesa yaa bũmb sẽn yaa zãmb tʋʋmda yaa pa tũ soaya a sã n wa ya wotone wã kibl ka be a pa sõmbe ne neb nins b sẽn yũuda wã a leb n yaa bũmb sẽn yaa bõne n kẽesd Burkina Faso koglgã barka kiba kãensã n da be d nusi wẽnna sõsgd laafɩ.